Ech wëll vläicht ufänken an e puer Wuert soen iwwer déi aktuell Situatioun, wéi se am Abléck hei an de Schoulen ass. Dir wësst, dat ëmmer méi Kanner mat ganz verschiddenem Hannergrond hei op Lëtzebuerg kommen. Mir sinn net méi an enger Situatioun, wou mer eng primordial oder bal exklusiv Immigratioun aus Länner hunn, déi am romanesche Sproochberäich leien. Dat wësst, dat mer och vill Leit aus Balkanstaaten hunn, aus osteuropäesche Staaten, aus asiatesche Länner oder afrikanesche Länner. An déi déi Wichtegkeet vum Franséischen als Lingua franca vun der Immigratiounscommunautéit hei zu Lëtzebuerg, déi ass an deem Sënn net méi ginn. Dat heescht, mir hu méi eng divers Sproochesituatioun nach, wéi mer se fréier haten, wat natierlech och eise Schoulsystem virun nei Erausfuerderunge stellt. Dir kennt d'Zifferen, ech wëll déi just hei kuerz widderhuelen, ouni elo allze vill Iech domadder wëllen ze assomméieren. Mir hunn am Enseignement fondamental nach eng knapp Majoritéit vu Lëtzebuerger Kanner mat 52, 53 Prozent ronn a 47 Prozent Auslänner. A wat d'Mammesprooch ugeet, ass an der gesamter Primärschoul oder Enseignement fondamental 43 Prozent Lëtzebuergesch Mammesprooch an am éischte Cycle, dat heescht déi ganz kleng Klassen, wat fréier d'Spillschoul war, do hu mer nach mol keng 40 Prozent méi, déi Lëtzebuergesch als Mammesprooch hunn. An deenen Ëmstänn, wou also dat ganzt Bild och vun der Sproochesituatioun sech elo awer staark geännert huet, huet d'Demokratesch Partei an der Chamber eng Resolutioun virgestallt, wou se proposéiert huet, fir d'Kommissioun vun der Éducation nationale ze chargéieren, fir d'Possibilitéit ze exploréieren, dat ass also ganz virsiichteg formuléiert, fir e Projet pilote ze kreéieren, fir eng zweesproocheg Grondschoul, déi eng Alphabetiséierung op Franséisch an op Däitsch soll erméiglechen. Mir hunn also dat, déi Tatsaach, datt déi zwou Parteien, Blo a Gréng, déi sech souwisou ëmmer méi gläichen, a wou mer eis och scho gefrot hu wéini se da lo fusionéieren, mee op jidde Fall striewen déi zwou Parteien, an dat ass interessant, Eng Trennung vun de Schüler no Sproochen un. Wichteg ass, mir hunn hei bei dëser Propositioun d'Trennung vun de Schüler no Sproochen. Den Educatiounsministère huet dann an der Persoun vun der Madame Minister op verschiddene Plazen dann gesot, si wär och bereet, bei esou engem Pilotprojet esou een ze maachen, wann eng Gemeng do wär, déi géing d'Infrastrukturen an d'Méiglechkeet zur Verfügung stellen. Mir stellen weider fest als Partei, dat mir eng Abberzuel vu Pilotprojeten am Lëtzebuerger Schoulsystem schonn hunn, ëmmer neier, an dat féiert och zu enger gewësser Komplexitéit, fir net ze soe Konfusioun an eiser Schoullandschaft. A mir stellen eis dacks d'Fro, Wéini ginn dann d'Bilanen gezunn vun esou Reformen oder esou Pilotprojeten a wéi ginn d'Konsequenze gezunn? Ech mengen, et kann ee Pilotprojete maachen, mee da muss een och capabel sinn, fir no enger gewësser Zäit ze soen, wann esou e Pilotprojet net iwwerzeegend schafft, dat een esou e Projet astellt. D'adr huet ëmmer erëm gesot, dat mir als Partei net d'accord wäre fir Experimenter op Käschte vun de Kanner oder vun eiser Gesellschaft ze maachen. An ech mengen, och bei där Idee, déi elo d'DP proposéiert huet, muss mer oppassen, datt mer hei keng Experimenter maachen, déi de Kanner kéinte schueden oder eiser Gesellschaft kéinte schueden. Wéi positionéiere mir eis als adr da lo zu deene Propositiounen vu Blo-Gréng? Mir denken, datt déi Sproochesituatioun zu Lëtzebuerg an där Propositioun awer net genuch refletéiert ass. Mir hunn éischtens eng Situatioun hei am Land mat dräi Sproochen an net zwou Sproochen. Nieft der Bedeitung der Lëtzebuerger Sprooch hei am Land, mir wëlle jo och keen ausschléissen, mir hätte gär, datt déi Leit, déi hei am Land liewen an un der Gesellschaft deelhuelen, och Lëtzebuergesch kënnen. An déi zweet Bemierkung ass, datt d'Schoul selbstverständlech eng Integratiounsfunktioun huet. Et ass eng ideal Plaz fir Kanner mat verschiddenen Nationalitéiten a verschiddenem kulturellen Hannergrond zesummenzebréngen, datt se sech kenneléieren, datt se eng gemeinsam Liewenserfarung hunn an eisem Schoulsystem, datt se zesummegeschweesst ginn an eis Gesellschaft dann herno kënnen zesumme gestalten a weiderféieren. Also fir eis an der Analys vu sou Propositionen ass wichteg, d'Lëtzebuerger Sprooch als Realitéit hei am Land, als eis Nationalsprooch, kënnt déi zu hirem Recht a kann d'Schoul hir Integrationsfunktioun weider erfëllen. Mir si lo der Meenung, dat déi Propositioun, dee Modell, deen eis elo proposéiert ginn ass, déi Kritären net erfëllt. Mir denken, dat de Clivage hiergestallt gëtt, deen am Abléck an där Form net do ass, dat en souguer nach ka méi déif ginn, well verschidde Kategorië vun auslännesche Schüler dann herno ënnert sech bleiwen, mol zu d'éischt getrennt ginn, wat schonn eng eng Diskriminatioun am eigentleche Sënn vum Wuert ass, net eng Benodeelegung, mee eng anescht Behandlung, eng Trennung, dat se dann och riskéieren, ënnert sech ze bleiwen. An dat ass natierlech just net dat, wat mir wëllen. Mir hätte jo gär eng Integratioun, mir hätte gär, dat d'Kanner zesummekommen. Mir wëllen se net trennen no Sproochen. Wat hätte mir gär als adr? Ma mir wëllen, an dat hu mer dacks gesot, dat déi auslännesch Matbierger, déi heihinner kommen, déi auslännesch Leit, déi am Land wunnen, esou wäit wéi méiglech un eiser Gesellschaft kënnen participéieren, well do gesäit, also och am Beruffsliewen, do läit bei eis déi wierklech Égalité des chances vun deene Leit, datt mer hinnen d'Méiglechkeet ginn, och an eiser berufflecher Welt, an eiser Gesellschaft, an eise Veräiner kënne voll matzewierken. An déi Chance hu se natierlech nëmmen, wa se net eng sproochlech Barrière hunn, also mir hätte gär Integratioun vun deene Leit iwwer d'Lëtzebuerger Sprooch. Mir ruffe mol an Erënnerung als Partei, datt och déi Situatioun, wéi se elo schonn existéiert, vill méi komplex ass, wéi DP-Gréng et presentéieren. Mir hunn och elo schonn eng Situatioun, wou déi zweet Friemsprooch, wann ech dat elo esou wëll ausdrécken, als Langue véhiculaire a verschiddene Fächer benotzt gëtt. Dir erënnert Iech, dat zum Beispill d'Franséisch gebraucht gëtt op méi héije Klassen an der Physik, an der Mathematik oder op anere Fächer, also och a Fächer, déi net reng Sproochefächer sinn, elo schonn an eisem Schoulsystem. Mir soen och, dat et fir d'Lëtzebuerger e Problem gëtt, fir d'Lëtzebuerger Kanner, wa mer elo higinn a mir ginn an e Schoulsystem vun enger vun den zwou Interpretatiounsméiglechkeeten, déi ech genannt hunn, nämlech op d'Immersioun op Däitsch oder op Franséisch an de Primärschoulen. Wa mer higinn a mir schafen, wéi dat an der Chamberkommissioun proposéiert ginn ass vun deenen Intervenanten, déi do waren, eng Sprooch, déi ausschliisslech op Däitsch an ausschliisslech op Franséisch fonctionnéiert, also och wou an de Pausen nëmmen Däitsch däerf geschwat ginn oder nëmme Franséisch däerf geschwat ginn, wéi déi Idee do erkläert ginn ass, da si mer natierlech an enger Situatioun, wou mer e komplett anere pädagogesche Konzept hunn a wou mir soen, dat ass fir d'Situatioun vum Land net adequat. Da wëlle mer och net kleng schwätzen, datt dee Schoulsystem, wéi mer en am Abléck hunn, datt deen och immens vill Succèsen huet fir déi auslännesch Kanner hei am Land. Mir hunn am Land eng grouss Zuel vun ursprünglech oder nach ëmmer auslännesche Matbierger, déi duerch de Lëtzebuerger Schoulsystem gaange sinn, den traditionelle Lëtzebuerger Schoulsystem, sech perfekt integréiert hunn an an hirer berufflecher a gesellschaftlecher Existenz hei am Land richteg gutt réusséiert hunn. Mir hätte gär als adr eppes ganz anescht wéi DP-Gréng. Mir wëllen, dat déi Auslänner, déi Primo-arrivants, déi heihinner kommen, regional a méi zentraliséiert staatlech Strukture kënne goen, wou se ganz séier den néidege Sproochniveau kréien, fir an eis normal Lëtzebuerger Schoul integréiert ze ginn, wou all d'Kanner dann zesumme sinn. Dat Fléckwierk vun heiansdo Klass oder Cours d'accueil an där oder an enger anerer Schoul, déi dann niewelaanscht gi ginn oder heiansdo gi ginn, fir de Kanner déi néideg Basis ze ginn, domadder wëlle mer also ophalen an dat Ganzt strukturéiert a ganz systematesch ugoen, fir wierklech deen Effort ze maachen, och fir eeler auslännesch Kanner, déi heihinner kommen, dat se wierklech esou séier wéi méiglech kënnen an eis Schoule goen. Déi ganz kleng Kanner, déi solle mer selbstverständlech esou fréi wéi méiglech an de Précoce mathuelen. An do wëlle mer awer och soen, dat déi Enseignanten, déi op deem Schoulniveau intervenéieren, datt déi och musse capabel sinn, fir lëtzebuergesch Coursen ze ginn. Dir wësst, dat mer net all Enseignanten hei am Land ausbilden. Et sinn der och vill, déi maachen hir Formatioun an der Belsch zum Beispill. A mir hätte gär, dat awer all Enseignanten, déi op dem Niveau vum Précoce oder am Cycle I intervenéieren, wou et also besonnesch wichteg ass, jonk auslännesch Kanner op Lëtzebuergesch virzebereeden an hinnen déi Sprooch bäizebréngen, dat se och eng pädagogesch Formatioun an deem Sënn hunn. Nach ee lescht Wuert iwwer eis Crèchen. Och déi spillen e wichtege Rôle bei der Integratioun vun de Kanner. A mir soen, eng Crèche, déi soll en Agrément kréie vum Lëtzebuerger Stat. Do soll d'Personal Lëtzebuergesch schwätzen. Et ass wichteg fir eis, datt an de Crèchë Lëtzebuergesch geschwat gëtt. Mir denken, datt vu ganz kleng un d'Kanner sollen op Lëtzebuergesch sozialiséiert ginn, also souwuel an de Crèchë wéi dann herno an der, am Précoce, an der Spillschoul an op hire weidere Schouletappen. Vläicht just en allgemenge Saz soen. Mir sinn als Partei der Iwwerzeegung, datt mer hei am Land ni eng richteg Integratiounspolitik gemeet hunn. Mir hunn déi Leit gebraucht, och déi Leit hunn eis gebraucht, fir eng berufflech Zukunft ze kréien. Mir hu mat deene Leit och an de leschte Joerzéngten zesumme vill Geld hei am Land verdéngt. Awer mir hunn et net fäerdeg bruet als Stat, fir och ee gudden Deel vun deem verdingte Geld ze huelen an et ze reinvestéieren an eng seriö Immigratiounspolitik.